فطوركم. واليوم السهرة chez le restaurant Santorino وين القعدة très très à l'aise اللي جاي في la résidence Mirabel pépinière. Il est tellement bien décoré, familial وعنده côté fumeur. Les personnels تما ما شاء الله, surtout l'accueil, يعاملوا très très bien leurs clients. Alors راه عندهم de nouvelles formules spéciales Ramadan, le thé, les fruits secs et vraiment c'est des fruits secs و une très bonne quantité. Les crêpes اللي c'était super bonne, elle était délicieuse la crêpe, sans oublier leur magnifique cocktail. كل ما نروح عندهم ندي le pina colada, c'est mon préféré et je voulais vous montrer comment ils les préparent. ما شاء الله يعطيه الصحة le barman. Apparemment le produit utilisé هو le secret تاع هاد les bons goûts et saveurs de ces cocktails. Vraiment يمدوا واحد البنة exceptionnelle. شحال من خطرة يرسلوا لي les abonnés ويقولوا لي vraiment les cocktails تاعهم sont excellents. عندهم également une très bonne سفة spéciale سحور. Essayez-les, vous n'allez pas regretter. واللي ذاقوهم خلونا vos avis en commentaire. Même يديروا des shows شابين pour les anniversaires et voilà, merci, à la prochaine.